mi corazón para ser un buen ciudadano. Y espero que esta gana llegue a aquellos que piensan que la esperanza que no hay. Ha trabajado con una infinidad de actores y de actrices. ¿Me podría elegir a dos o a tres? Pues mira, yo he hecho Tú quién eres con dos monstruos, que son Manuel Alexandre y Rodrigo Reparto, y trabajar con ellos es una maravilla. Estaba aquí haciendo la de Betty la Fea. Sí. Y ahora Campos ya no la he podido coger.